Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam bosku. Kali ini kita akan cek sound modul sirine landun model slim, daya 60 watt, set speaker Narai NSH 180R, daya 20 watt ya bosku. Kita cek on off. Kita cek untuk mic bosku. Cek 1 2 3, cek dicoba, cek 1 2 3. Kondisi mic sangat bagus ya bosku. Untuk para bosku semua yang mau order, langsung kunjungi marketplace kita di Lazada, Shopee, Tokopedia, Bukalapak. Bisa by manual, by WA juga, langsung hubungi kontak WA kita ada di deskripsi ya bosku. Semoga video ini bermanfaat. Salam dari NMA Shop Bandung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.